Iyo nama yo guhanahana ivyiyumviro yahurije ku mugwa mukuru w'intara ya Ngozi abajejwe indero, abaserukira amadini, abavyeyi, abaregwa n'abandi begwa n'igisata c'indero, eka n'abandi bari mu bindi bisata baje bava mu ntara za Kayanza, Ngozi na Kirundo. Buramatari w'intara ya Ngozi Epipode Baranyikwa mw'ijambo ryiwe ry'ikaze yashimye kubona ubushikiranganje bw'indero n'ubushakashatsi bwaratunganije ivyo biganiro kuko ngo biri mu vyotuma igisata c'indero gitera imbere n'inzitizi zibonekeza muri ico gisata zikatorerwa umuti. Nagomba nkengurukire rero umushikiranganje ajejwe indero mu gihugu we yiyumviriye ibi biganiro kuko ni ibiganiro byari bimaze iminsi bivugwa binasabwa mbere n'inzego zitari nke kugira ngo turabe ko twoshobora gusubira kwambika umutamana iki gisata ni gisata gihurikiyemo incabwenge za mbere zo mu gihugu, no kuvuga yuko atana kimwe gishobora kutunanira nitwegerana nk'intwaro nk'abarongoye ibisata bitandukanye mu ndero n'ibindi bisata by'igihugu. Ico kibazo ndibaza ko tuzogishikana ku musozo mwiza tukaronka n'umwimbu mwiza, bityo abana bacu nabo bagakura borohewe mu mutwe kuko bazoba bize neza. Mwijambo ryo kugurura icese ivyo bikorwa, umunyamabanga ntayegayezwa mu bushikiranganje bw'indero n'ubushakashatsi Frederic Bangirinama avuga ko arakaryo ko kwiyumvira ubugira kandi ivyoteza imbere indero y'akanovera. Amenyesha ko inama rukokoma y'indero yimirije muri Rusama izotunganywa kugira hafatwe ingingo zibereye zotuma ingorane zibonekeza mu gisata c'indero zitorega umuti. Ibiganiro vyatunganijwe kuri uyu wa kane no kuri uyu wa gatanu, Frederic Bangirinama asigura ko arakaryo ko guhana ivyiyumviro ku bijanye n'icokogwa mu gutorera umuti ingorane y'ibitigiri vy'umurengera mu mashure, ugukoresha neza ibitigiri vy'abigisha bihari, ahova uburyo ubushikiranganje bukeneye kugira bukore neza gusumba, gutunganya neza intonde z'ivyigwa zitagira utunenge n'ibindi. Mwomenya ko ibiganiro nk'ivyo biriko bibera mu ntara za Bujumbura, Meri, Cibitoke, Gitega, Makamba na Muyinga.